إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11-гӀа жуз, 9-гӀа сурат, сурату Тавба, тоба дар аьлла долу сурат, кхуьнан дуккха кхин цӀераш ю, шайги йохуш хан йойур яц вай. Суратул Къитал, суратул Бараа, иштта кхидӀа. 117-гӀа аят. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кхул хьалха ма-дийццара, кху сурат тӀехь дукха дерг дуьйцуш дерг гӀазвату Табук ду, Табукехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу гӀазватах лаьцна. Цигахь и тӀедиллинчу хенахь гучубевлла болу мунафикъ нах а, тӀаккха гӀийла хилларш, ца боьлхуш, цхьацца бахьана долуш я бахьана доцуш, ца тешаш ца баханаш бу, дог ца дохуш ца баханаш бу Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Баханаш юханехьа дукха чӀогӀа хало хилла, шеконехь хилларш бу. Масала, Ӏумарс дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цу Табук гӀазоте шаьш даханчу хенахь шайна хилла йолу халонах. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى تبوك في قيظ شديد، فنزلنا منزلا فأصبنا فيه عطش، حتى ظننا أن رقابنا ستنقطع. Шаьш цу Табук гӀазоте даханера боху цо. Шайна оццул чӀогӀа йовхо, хало тӀеӀоттаделира боху цо, дукха хьогаллийна шайна моттар боху шайн легнаш кеглур ду. Аьлча инзаре чӀогӀа хьогалла хилла цаьрга, дукха уггар чӀогӀа йовха хан хилла иза. Уггуттар чӀогӀа аьхке хилла иза. Ӏумарс дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дукха йовха йолуш, хьогаллийна, мала хи доцуш, шайна моттар боху шайн легнаш кеглуш, дакъаделла, кегделла охьа лийр ду шаьш. Оццул чӀогӀа хало яра боху. Кхечанхьа дуьйцу иштта: حتى لقد ذكر لنا أن الرجلين كانا يشقان التمر بينهما. Мацалла а чӀогӀа хилла цаьргахь, шина стага хурма юй, и шина декъе а йоккхий, екъа а йоькъий, ах-ах кхоллуш. Оццул чӀогӀа хало хилла царна, я кхечанхьа иштта ма-дийццара, и хурма юй, цхьамма иштта цӀубба а йой, юханехьа вукхо цӀуббош, аьлча и яал массарна а йоцуш. Оццул чӀогӀа хьогалла, мацалла йолуш, иштта хала хан текхна цара. ТӀаккха и дукха хало йолуш шайна, цхьаберш цхьа жиммал шекон чу эгна боху. Ванах, вай гуттар а нийса некъа тӀехь далахьара, вайна толам хир бацара, оццул хало хӀунда ю те аьлла. Цундела Дала хӀокху меттехь боху: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. Ша тоба дира элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта мухӀажиршна а, иштта ансаршна а. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тоба дира бохург хӀун ду аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо гайтира ша, цу нийсонна тӀе чӀагӀвира ша. Цу нийсонна тӀехь чекхвалийтира ша иза. Мел хало хиларх гӀарчӀ аьлла, вуха а ца волуьйтуш. Ткъа мухӀажиршна а, ансаршна а тӀе тоба дира бохург, царна юкъахь жимма шеко ерг хилларг вара, ша царна гечдира. ХӀунда аьлча шеко церан хила йиш яцахь а, амма хало йолуш бахьана дара церан иза. Дукха чӀогӀа хало йолуш, хьогаллийний, мацаллийний дан хӀума доцуш, шен дуьхьа уьш арабевлла хилла дела, ша царна гечдина боху Дала. في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوبهم. Хало йолчу хенахь царна, хало тӀеӀоттаелчу хенахь царна, церан дегнаш дӀакерча гӀерташ йолу хан яра боху иза. فريق منهم, царах цхьаболчарна. Аьлча джихаде, гӀазоте арабевлларш Табука, царах цхьаболчарна даг чу шеко кхоллаеллера боху, ванах, вай нийса некъа тӀехь дуй те аьлла, дукха хало хилар бахьана долуш. ثم تاب عليهم, юха Дала ша царна гечдира боху, аьлча цаьрга шега тӀе тоба а дайтина, ша царна тоба а дина, ша царна гечдира. إنه بهم رءوف رحيم, баккъала ша ва ма ву боху АллахӀ Дала, къинхетаме а, эсала а, гечдеш а, къинтӀера волуш а. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار في ساعة العسرة, ша тоба ма до АллахӀан, пайхамарна а, иштта мухӀажиршна а, Маккара Мединате баьхкина хилла болу, иштта ансаршна а, эцу мухӀажиршна гӀо дина хилла болу, Мединатехь хилла болчу, царна хало тӀееанчу хенахь, церан хилла долу хӀуманах боху. ХӀун ду хьуна аьлча, боху Ибну Касиро: من النفقة والظهر والزاد والمال والماء، من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، أي عن الحق، ويشك في دين الله ويرتاب. Аьлча шеко хилла церан, вана оццул хало вайна хӀунда хуьлу те аьлла. Дага цхьацца хӀумаш даьхкина цхьаболчарна, дукха хало хиларна вай хӀинца ма-аллара, мала хи ца хилла, цхьа хурма шимма йоькъуш хилла, юха кхин а эрча даьлла церан гӀуллакх, и хурман тӀе и цӀуб баийна ю вукхуьнга дӀалуш, яа йиш йоцуш, хӀунда аьлча и кӀезиг йолуш. Ткъа оццул хало йиъна дела, жима цхьаболчарна шеко йиъна. Ансаршна а йиъна, иштта мухӀажирш болчарна а йиъна, радияллаху Ӏанхум, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла болу. Амма Дала боху, цара и хало царна йиъна хилла дела, ша царна къинтӀера ваьлла гечдо. ثم تاب عليهم، ثم رزقهم الإنابة إلى ربهم. Юха ша царна тӀе тоба дира боху хӀун ду аьлча, амма юха ша церан дегнаш гӀарч аьлла дузира, шена тӀе товжар тӀехь а, шега дехар тӀехь а, шегара гечдар дехар тӀехь а, доцца аьлча, ша церан цхьа жимма а и шеконе довлуш долу и церан дегнаш дарий, гӀарч аьлла чӀагӀдина ийманехь. Доха а ца дохуьйтуш, гал ца долуш, ийманехь чекхбовлийтира ша уьш, гал ца бовлийтира ша уьш, боху Дала, والرجوع إلى الثبات على دينه. Иштта уьш ша дуьххьара шаьш арабовлучу хенахь хилла болу дин тӀехь дуй, эцу тӀегӀан тӀе, лакхарчу тӀегӀан тӀе хьалабахийтира, боху Дала ша. Аьлча дуьххьара гӀазоте Табуке уьш арабовлучу хенахь лакхара ийман дара церан, юханехьа эцу хало хилар бахьана долуш цхьаболчеран ийман охьадаьллера. ГӀо-нах оццул хало муха хуьлу аьлла. Юханехьа Дала церан дегнаш ша кхидӀа чӀагӀдина, юха хьалха дуьххьарлера хилла долу ийман дуй, эцу ийман тӀе схьабалийра боху. Цо хӀун гойту аьлча, хало массо а хенахь хилла, массо а заманахь хилла. ХӀара аято вайна олуш дерг тӀаккха хӀун ду аьлча, царна санна хало шуна а хир ю шуна, мацалла, хьагалла, шело, кхерам, кхидолу хӀумаш тӀедогӀур ду шуна, амма ма дохалаш шу, шайн динехь гӀарч аьлла чекхдовлалаш, шайн дин ларделаш бохург ду иза. Нагахь санна шу чекхдовлий, ثم تاب عليهم, юха ша царна тӀе тоба дира аьлча, церан дегнаш ша чӀагӀдира, ийманах дуьзира боху Дала аьлча, шуьнаш иштта ша дузур ду шуна, шу доха ма дохалаш, дугӀа ма довлалаш бохург ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.